Fire Service ki water tender season naduna yausang kumay manung da ising kapayaw kibagi tawongbo miyoy kaya na angakpa fongdok narakli. Pau sandon episode ngarang yausang aroy benimita Manipur Fire Service ki water tender ani season naduna lambi da lakwa miyu sing da ising kapagi chathakhiba thawong adu miyoy kaya na Facebook ki kuthang da angakpa fongdok narakle maihau langpok tasi nagadaba Fire Service ki water tender ani bu yausang gi ising kapa onisin nakiba asi angakpane Manipur Fire Service ki irang pamba mawong asi angakpa pokpaga loinana karigumba makhoida nongmai paihalam labadi misam miyam da kapsin duna wathok aramba yai haide lamdamasi lo leitraba apam bada tauba yaba leibak la hainasu masa masagi mot thamlakne Fire Service ki miyoy sing yauksin duna yauksin kumai asi water festival on thok labra Police Department ki leidiba barunt water cannon adusu sizindalam labadi kumai adu henama pung faram gani haiba wafam fongdok narakpasu yauri asuk wakhal tadaba thawong asi karamba lengak no haina hangnarakpasu yauri Aningba apamana mang thaduna salakpadagi ngasidi warak pinaba leitraba haibadu oire kanana warakani kanana wayal gani haiba fawba khangdre Fire Service haibasi karino munna khanthaba fai Director amadi makha taba office ke miyoibu miyamna yengsinba mathau tare mapu pandaba leipakni haibadu sumnabra haiba wafam sing Facebook ki kuthangda ISTV News ta phongdurakle amaromda Manipur Fire Service tagi phangma pawgi matung ina Oripokta leiba organization amakangna water festival ki damak DC gi ayab yauraga Manipur Fire Service ta water tanker ani pinana ba telephone gi kuthang dagi khangalakpadagi nungthil pung 3 minute kundagi 3 minute 5 fawba Fire Service ki water cannon ani sijinnakibani haina khangalakle ngarang yausang loiba numita tongan ba mafong singda khana sainabagi thokdok masa khara thokkiba natana ka hena pamdaba thokdok thokpagi paw leitri amaromda bharat ki mafam ayamada yausang kumai asi noma natraga nini khak pangtholabsu Manipur dadi numit mangani subna pangthoktuna lakle Manipurna harau kumai ki mingda matam mangan ba amasung ka hena sading to ba haibasi afaba khudam nati haina CPI ML Liberation Manipur State Committee na thadrak pacharol amana khangalakle harau kumaina samas amabu manghan gadobadagi kanana ba khona minasi haba wafam su serol asina palakle hauzik aten break amatang laminasi Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lifsaf shiraf sijinabiu adungi awaba punama koknabigi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizinaba yaraba lifsaf capsule shu phangbigani lifsaf siraf amadi lifsaf capsule naraga layingba budi nadringai da saksal hobana hena fai Combined tutorals for CBSE. Admission open for 6 months foundation course for class 9, 10, 11 and 12. 3 months vacation course CBSE class 11. Class starts from 4 April 2016. 2 months Sainik, Navodaya and Outsider during vacation course CBSE class 9, 10 and 12. Class start from 1st May 2016. Bed service separate hostel available for both boys and girls. For details, please contact Combined Tutorals Office, Sagoldan Moirang Merapachin Bus Parking, Imphal.
Jolib 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolib syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolib capsule chabiyu amuka na taramna oksari makataba pau kharaga pizari Laumi singna matau karamna poly house natraga green house manungda insang napi thaduna amadi Potho marang kaina puthokadagi haibagi matangda hena mamutana khanghanaba Department of Horticulture and Soil Conservation senduna ngasi Laumi taraganipan amadi official ani yauna miyoi puna saba farmers training cum exposure visit ama ngasi sanjen thongda leba department asidagi lamthakre Mission for Integrated Development of Horticulture ski makada numit mangani supna UP gi Greater Noida da Leiba Institute of Horticulture Technology da training yauna field visit sing da saruk yagadoriba team asibu ngasi Department of Horticulture and Soil Conservation ge officer in charge MD Hafiz Uddin Lam Thaki tungda ISTV news da mahana phongdo kibada department asina makhataba Manipur gi wangmada tongan ba yansang napi sing thabagi matang da hena lomi sing mamutana khanganna ba mafum kayada ngasi ge asigumba exposure visit sing makhatana thaki gani haiki financial year haibitare 15-16 की financial year sida ko exposure visit mga ka plan to jabani amana hojiki haiba noida sida ahum mamana ko card aina center for agriculture and rural development hana NGO mane mo ga type to naraga Haryana da Punjab da Himachal Pradesh da haiba jaga sida mushroom karmain tha aina Himachal Pradesh da adagi koi gi atraga vegetable di haiba and center sida ye jaga improvement for a yagake seeing is believing Marueba pau amukhana Fire Service ki water tender season naduna yausang kumai manung da ising kap pa yaw khibagi thawungbu miyoi kayana angakpa phongdok narakle Miyeng tabiri ba punamakpu amukahana khurum jari